Pathian thua om tur kan ni ziak tu sang te Ronald Jacob abungli chang sari le chang riat chuti chuan Pathian thu in om ro amai ro chu diabola do dal ro ti chuan atlan bo sanang chu Pathian nai ro ti chuan anin anhayang chu misual te u in kutte silfai ro ril rubul bal nei lo te u in thin lung ti thiang hlim ro Pathian thu chuan a thua oma diabola do dal turin minti ania ma se do dal hi kan hlau hi ang zok ani mele ma ni du dana om du vek hian nom lo hlavin khovel lama kan man hlel thei hle lom sia thu kan oi boy kan ni tlat awang hian diabola boya om kan tammek hle ani hi Pathian chuan nun na a kan lu theinan le he khovela ngei po thamuan na le mal som tam tak kan chan hi adua chumi tur chuan afapa manga min lo chan dam to na rin na a lo nunga athu oi tur hian min du ani sia ma se mangai top lova min mangai tu o chu narin kan chiet na tur chatuan thi na kan pan na kong zo chu kan thlang lui tlat thin sia sual bum na ani hi kan chak na ti puitlin tum luat na hian min hai lui tir fo thin Pathian thu pek oi lova ama kan nar fo ani chuan min nar ve hun ala om ngei don ani a khongai na hun kan la chan lai hian thin lung min thak sak thei tu kan lalpa Krista Isua hi ipanang u chumia lo chuan danglamna a om thei mi si lo mi hring fel na hian Pathian lomna a siam mi lo Krista chu aringa piang te tan fel na kan mu thei na dan ti bang tu ani diabola kan do dala ne na kan chan thei na hi Pathianin afapa a ne tua min ruat to na ring tu tan chau ani sual ne na in thurwal thei rengin aboi tu angam ngai lovang ne tu lalpa kuta himna a om chumi du tu tak chu lalpa a atlulu thin Christian cross a sual le athil ti theina te chu min ne sak vek to ani kha ama ring apiang te chuan ne na kan lo chang thin do dal aya thurol pui kan than chung chuan du te thin ma ila ne na nun kan nei don lo ne tu lalpa kuta tluk lu hi a thaber vek mai Johanna thon khat bunga changli le changa Pathian rin to phot chuan khovel angam zel si a hei hi ani khovel ni a ngam na chu kan rin na hi Isua hi Pathian fapa ani ti ring tu chau lo chuan tu in nge khovel ngam thin le lalpan mal som churo se